Anhte ingten yu sai hte maren, Karai Kasang gaw anhte nawku hpawng hpe sit shang wa ga, shawng nnan asak hkrung ai chyum mungga langai hpe shawng hti na nngai. Yawhan laika, daw kaba 7, daw kaji 19 kaw na 20 rai nga ai. Dai re ai majaw, dai nhtoi bat shawng shani na nsin rim e Yuda masha ni hpe hkrit ma ai majaw, sape ni nga ai hta e chyinghka la kau ma sayang na, Yesu sa du nna shanhte a ka-ang e tsap let, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Shing nga ngut jang, shi shanhte hpe shi a lata hte garep madun wu ai. Sape ni mung dai Madu hpe mu lu yang, kabu gara nga ma ai. Ya ten hta Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe anhte tsawra ai sara Nhkum Zau Gun hku na mungga shalai ya na re, anhte hpe sharawt la ai hkrung rawt Madu nga asak hkrung ai mungga ga baw hte yawng hkra dat hkam la ga. Shawng nnan e, hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe e shakawn shagrau nngai re law. Matut na me e dai ni na, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai laban shani nhtoi hta e, mungga hpe e htawn tsun lu na matu, ahkying aten ahkang hpe lu la majaw, seng ang ai hpung woi sha hte e buga hpung salang ni mahkra hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai ni anhte nawku daw jau nga ai ahkying aten hta anhte yawng hkra chye na hkawn hkrang lu na matu ga hpe gale ya ai kanu kana ni mahkra hpe mung chyeju dum ai lam hpe e matut nna tsun mayu ai re ai. Chyum daw langai hpe e shawng hti na nngai. Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 15, kaji 21 hte 22 hpe hti na re. Kaning rai nme law, masha a jaw e si hkrung si htan byin wa ai zawn, masha a jaw e mung si mat ai ni a matu bai hkrung rawt wa na lam byin tai wa sai. Yawng mayawng gaw Adam hta e si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung rawt wa na mara ai. Grai chyeju kaba ai. Dai ni gaw mungkan shanglawt lu ai nhtoi re. Mungkan ga kaw e, mungkan ga nnan lawt lat ai kaw na ya ten du hkra rai jang, ngai gaw Karai re, Karai a kasha re, amyu myu ngu di na tsun ai gaw, hti n dang rai sa na re. Machyin a gaw ya du hkra naw hkrung na re. Karai Kasang a kashu re nga langai mi nga, mali yang maga, lamik kumla amyu myu galaw, akyu hpyi shamai. Anhte amyu ni kaw mung ding rai naw nga. Philippine kaw mung nga ai. Apollo Quiboloy nga langai mi nga. Quiboloy gaw hkoi shi mung Karai Kasang a namman chya da hkam ai wa rai nngai. Karai mungga hpe htawn tsun ai. Shi kaw e hpang hkan ai masha gaw wan hku she rai. Philippine kaw e wan hku nga ai, Sinna mung de mung wan hku na nga, shi a hpang hkan ai ni, dai ni du hkra naw asak hkrung ai. Re hte maren, anhte Myen mung masha ni lawm lawng kamsham ai Buddha, shi mung Karai Kasang hte matut mahkai na matu nga na lam hpe garan da ya, lan zin hpe galaw da ya ai. Muhammad gaw myihtoi kaba rai nngai, nga na, Karai hpe gara hku nawku daw jau na, ngu hpe myihtoi htoi da ya. Ning re ai Karai ni, anhte chye mada, n chye mada, dinghta ga gaw hkrai law, rai timung hpa baw rai, shanhte ni law malawng gaw, si mat masai, bai n hkrung rawt wa ma ai. Ndai gaw laklai ai lam rai nga. Re ai majaw, dai ni gaw anhte gaw Yesu Hkristu anhte kamsham ai gaw hkrung rawt ai Madu re ai. Mungkan ting hpe shanglawt jaw ai nhtoi, dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa shani re ai. Lai wa sai bat hta e, anhte Palm Sunday nga galaw. Nkau ni gaw tsan lun lap nhtoi nga ai timung, nkau ni gaw namhtan lap nga tsun ai. Yesu Hkristu mungkan ga hkawhkam re ai, ngu hpe e, Israela amyu ni, Jerusalem kaw na masha ni, ndai hpe e, Yesu Hkristu hpe mungkan ga hkawhkam hku na me shagrau ai nhtoi, lai wa sai bat hta e, galaw ai. Palm Sunday hpe galaw lai wa sai. Re hte maren lai wa sai, mani shawng shani ngu ga, bat 5 ya shani gaw, Good Friday nga galaw ma ai. Kaja ai bat 5 ya shani, Yesu Hkristu dinghta mungkan shinggyim masha ni mahkra hpe e gawng malai tai nna, anhte yubak mara matu gawng malai tai nna, wudang ntsa kaw e jen hkam ai nhtoi, kaja dik ai bat 5 ya nhtoi, Yesu Hkristu a matu gaw zingri zingrat re, rai timung, shinggyim masha a matu gaw kaja nga ai, ndai hpe shakawn ai nhtoi, galaw ai, masat masa galaw ni law law nga lai sai. Rai timung, ndai lam mahkra hpe e jahkum jatsup nna manu shadan ai gaw hpa baw ta? Yesu Hkristu lup sung hku kaw nna bai hkrung rawt wa nhtoi re ai. Yesu Hkristu ngu ai n hkrung rawt wa yang, Yesu gaw Karai Kasha re ai, ngu gaw, kaman re ai. Shinggyim masha ni mahkra yubak mara gawng malai tai nna si hkam sai, ngu gaw, kaman re ai. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu gaw hkrung rawt wa sai. Hkrung rawt wa lam gaw, dinghta mungkan masha ni mahkra, Karai Kasang re nga na tsun ai ni mahkra hta shawng nnan galaw ai amu re ai majaw, ndai gaw laklai ai lam re ai. Laklai ai lam shinggyim masha n lu galaw ai amu hpe galaw ai Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a kasha majing rai sai. Ndai lam e sakse madun ai gaw, hkrung rawt wa lam re ai. Ndai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai dai ni anhte hpung masha ni gaw, hkrung rawt wa ai chyeju hpe hkam la sai. Re ai majaw dai ni gaw anhte gaw Madu Yesu Hkristu hte rau sha si ging ai kaw nna, hten za ai kaw nna, myit mada shara n nga ai kaw nna, mak mat ai myit ung ang ai kaw nna hkrung rawt wa ai ni, dai ni anhte rai sai, ngu hpe e, kamsham let e, dai ni anhte gaw Hkristan hpung masha ni rai sai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai lam hpe e, n hkam la shi ai shaloi, n mu mada shi ai shaloi, Yesu a hpang hkan ai sape ni grai myit hkyi lit li ai, hkrit ai, gari ai. Petru ngu wa gaw grai makam masham kaba wa rai nga, Yesu a hpang hkan ai shaloi pyi naw, masha ni ngai hpe kaning nga ma ta? Myihtoi nga ma ai, hpa nga, king tsun na, nanhte gaw kaning nga myit ta? Sape kaga ni mau mau rai taw, Petru, nang gaw Karai Kasang a kasha re ai, Karai Kasang re ai, dai hpe tsun ai. Galile nawng kaw e, hkrit gari de na Yesu sa wa shaloi, e, Madu e, nang rai yang gaw, ngai hpe nang kaw hkawm sa wa na ahkang jaw rit, tsun ai. Hkawm wa rit, kaja wa hkawm ai, hka ntsa kaw hkawm ai, Petru re. Rai timung, Yesu wudang ntsa kaw jen ngut nna lup sung hku kaw lup da ten hta, ndai Petru a myit masin ni gari wa ai, kanga wa, ung ang ai. Re ai majaw, nang mung ndai wa hpe chye n ren ni? N re law, ngai n chye law, mu pyi n mu ga law. Petru tsun sai gaw, nang ndai wa na manang re n re ni? N re ai. Shi a manang n re ai. Hkrit ai. Re ai rai, ya anhte Chyum laika hta e hti sai kahti galai kaw ai. Shawng nnan kaw ai. Ndai tingnyang up a hti kaw mung lawm sai, Yawhan a laika kaw ai. Kasa ni, sape ni gaw hkrit gari nga ma ai. Shanhte ni chyinghka la nna makoi taw, dai Yuda masha ni n mu na matu, hpa baw majaw, Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai chyeju hpe e n hkam la lu shaloi, hkrit ai, gari ai, ung ang ai, mau taw nga ma ai. Rai timung, ndai kaw ai, Madu Yesu Hkristu hpe lup kaw lup da sai, grai myit hkyi lit li gaw, Yesu hpe tsawra ni mahkra gaw lit li nga ten nga. Grai pu ba rai timung, ndai num nkau ni gaw da, bat langai a jahpawt rai nga. Jau jau, Yesu hpe grai hkrum mayu ai myit, hpang gara ai myit hte, Yesu hpe tsawra ai myit hte, manam hpa ni la sa nna, jahpawt jau jau, ninghtoi pyi atsawm nsan shi loi, aking sa wa, sa na lup kaw sa ai. Lup kaw sa shaloi gaw, Yesu gaw n nga taw sai ta, dai gaw lamu kasa langai sha nga sai. Nanhte kadai hpe tam myit ta, ngu shaloi gaw, e, Yesu Hkristu hpe tam ga ai, shi n nga sai. Yu yu mu, shi a lup hpe yu yu mu, shi ning gaw n nga sai. Shi rawt wa sai, hkrung rawt wa sai, ngu tsun ai. Num ni shawng, Yesu Hkristu a hkrung rawt wa lam hpe mu mada, hkam la lu, chye hkawn lu, num ni laklai ahkyak. Dai ni na Tsaban 21 nawku hpung hpe e asak jahkrung ai num ni re. Nawku hpung ni law law, dai ni ndai kaw mung, num ni law. Nawku hpung gaw, nawku daw jau kaw sa, Karai Kasang hpe e hpang gara nna, nawku daw jau gaw num ni lawm lawng re. Dai ni, Tsaban 21 a nawku hpung gaw ai, num ni shawng Yesu Hkristu a hkrung rawt wa lam hpe chye lu ai. E, ndai hpe mi yat grai kamsham ai Yesu Hkristu, Yesu a sape ni hpe sa tsun dan ai. Woi, n kam ai shanhte ni. N kam ai. N kam ai sha n ga htaw, Emau mare de e sa wa ai hkrun lam kaw e la lahkawng, kasa lahkawng, Yesu a lam hpe tsun dan ai, shahta da shahta hkawm ai. Re loi Yesu gaw masha langai hku hkan nang taw nga shanhte hpe, "E, nan lahkawng hpa baw lam ni jahta nga myit ta? E, nang Yerusalem kaw na sa wa, dai sha pyi n chye ai myit ni?" tsun dan ai. Anhte a Madu hpe wa, ndai Roma ni wa, n tara hku na Hparishe, Saduke ni wa, n tara hku na jeyang na sat kau ya ma ai le, anhte gaw yawn she yawn. Dai hku tsun ai. Dai sha n ga law, manang wa nang n chye i, dai hpawt gaw num ni wa le, anhte hpe sa shamau sha le, anhte Madu wa hkrung rawt wa sai, nga nna shamau sha mi ai. Ndai kasa ni lu, anhte hpe wa shamau ai, ta. Yesu gaw jau jau kaw na tsun da sai, "Ngai hkrung rawt wa na re ai," ngu tsun ai. Dai hkrung rawt wa sai, ngu tsun ai, dai num ni tsun ai hpe, anhte hpe wa shamau sha mi ai law, e, dai re ai. Ai, n kam ai, ung ang ai. Dai ni chyawm gaw, Karai Kasang hpe e, hkrung rawt wa hpe, Yesu Hkristu hkrung rawt wa hpe kam nna, dai ni anhte gaw, hkrung rawt ai lam hpe kam na ning kaw du sa sai, n ngung ang sai. Dai ni anhte hpung masha ni n ngung ang ai, kam sai, Yesu Hkristu hkrung rawt wa hpe kam sai. Ndai hpe kam ai shawng nnan na, first century na Hkristan ni, dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ngu laban shani gaw, moi na Yuda htung na laban hku sawn ga yang, bat langai a shani rai. Dai ni anhte gaw Sabbath day ngu Karai Kasang hpan da ai shani masat da ai, chyoi pra ai laban nhtoi gaw, bat kru ya shani ang ai, dai ni na hku rai jang, hpa majaw me e bat langai a Yuda htung hku nga yang, dai ni na nhtoi hpe laban nhtoi hku na me e galaw ga ta? Shawng nnan Yesu hpe grai tsawra ai Hkristan ni, Yuda a htung hte maren, bat kru ya ni nawku daw jau kaw mung, shanhte nawku daw jau lam kaw sa. Rai timung, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai ngu hpe grai manu shan na, grai kabu shanhte ni, grai pyaw, anhte a Madu gaw hkrung rawt wa ai. Dai hkrung rawt ai Madu a chyeju hpe shanhte hkam la lu jang, myit masin hta grai pyaw re ai majaw, bat langai a shani mung anhte akyu hpyi ga, hkam la lu chyeju hpe sakse hkam hkat ga, mahkawn shakawn ga, dai shaloi ndai Shakawn Kungdawn laika gaw shanhte mahkawn ga ni rai nga. Dai ni hpe mahkawn rai nna, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai shani kaw e nawku daw jau ai. Bat shagu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai ndai shani kaw e nawku daw jau bat shagu galaw na me e, Yesu Hkristu gaw ga shaka dingsa mahkra hpe e jahkum jatsup nna me e, ga shaka ningnan ngu ai chyeju tara hpe jaw da ai, hkrung rawt ai Madu re ai. Re ai majaw, hkrung rawt wa ai shani gaw anhte a ga shaka ningnan ngu ai chyeju tara hpe shagrin na me jahkum jatsup ya nhtoi re ai majaw, ndai Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi gaw magrau nna manu dan nga ai. Re ai majaw, dai ni anhte gaw laban shani, chyoi pra laban shani ngu hpe e, Yuda htung tara laban shani n re ai sha, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi hpe laban shani hku na galaw la ni re ai. Re ai majaw, tara kaw e lup taw ai ni, anhte Hkristan ni n re ai. Hkrung rawt wa ai nhtoi, myit masin hkrung rawt wa ai, wenyi hkrung rawt wa ai, magam amu lam mahkra awng dang nna hkrung rawt wa ai chyeju hpe hkam la ai ngu nna hkrung rawt wa ai nhtoi hpe laban shani ngu nna masat la re ai. Dai masat la na, dai ni anhte gaw Easter Sunday, hkrung rawt wa ai nhtoi ngu nna laksan, laning mi hta kalang gaw yawng galaw ga, ngu nna galaw. Shawng daw na Hkristan ni ndai hkrung rawt wa ai nhtoi galaw ai lam amyu myu re. Rai timung, ndai AD 325, Nicaea Council ngu ai zuphpawng kaw nna gaw, Hkristan hpung ningbaw ningla ni mahkra shang lawm ai zuphpawng kaw nna gaw, Easter Sunday ngu hpe ndai April shata shawng daw, ndai Palm Sunday, ndai Shalai wa nhtoi, Paska poi, de a hpang kaw na bat kaw ai ni dik ai hku na me e, anhte gaw Easter Sunday hpe galaw ga, yawng nawku hpung ni mahkra bung ai hku, buga hpung ni mahkra bung ai hku na me Easter Sunday hpe galaw ga, masat da re ai majaw, dai ni gaw Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai laban shani mung re hte maren, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai masat nhtoi, Easter Sunday mung re ai. Ndai hpe galaw lam gaw, shaning law law na wa sai. AD 325 kaw nna masat na me e galaw wa nhtoi rai mali ai, ngu na me e tsun dan mayu ai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, yawng na matu re. Madu Yesu Hkristu si hkam ai, dinghta masha ni yawng a matu re. Rai timung, dai hkrung rawt wa, dai si hkam ai ngu hpe kamsham ai ni chyu sha, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa chyeju hpe arau sha hkam la lu na re ai. Ndai re. Yesu Hkristu chyawm gaw yawng a matu si hkam sai. Rai timung, yawng hkrung rawt na a ni? Chyum masa, Chyum laika hku nga jang gaw, kamsham ai ni chyu sha hkrung rawt na, jahkrung sharawt la lam hpe e hkam la lu na. Karai Kasang gaw nbung hpe e dinghta mungkan kaw e hkrung nga ai ni mahkra matu hpan da ya, anhte yawng chye. Rai timung, ndai nbung hpe chyu ai ni chyu sha asak hkrung ai. Ndai re. Nbung hpe n chyu ai ni hpe gaw, n sa mat sai, si mat sai, ngu tsun ai. Si mat ai ni gaw n sa, dai hku n re. Nbung hpe n chyu, n sa mat ai ni gaw si ai re. Yesu Hkristu gaw mahkra a matu re. Kamsham ai wa gaw n sa sa hte bung ai. N sa sa taw jang, hkrung na. Yesu hpe kamsham ai wa gaw n sa sa taw ai. Jahkrung shawt la hpe e lu la na. Yawng a matu si hkam ai matu Yesu Hkristu re ai. Dai ni anhte hkrung rawt na, n hkrung rawt na ngu gaw, anhte langai hkrai makam masham hte seng nga ai. Dai ni anhte chyawm gaw kamsham ai hte maren ning gaw du saga ai, chyeju shakawn let e, Yesu kaw e chyeju dum let si shang nga ga ai. Re ai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a jahkrung sharawt la ai chyeju akyu ra ngu gaw, langai, shinggyim masha sari sadang hpe sharawt la sai. Dai ni anhte gaw hkrung nga ni tai, sari sadang hte hpring ai ni tai sai. Shawng nnan e shinggyim masha hpe Karai Kasang gaw hkrang bung sumla hku na hpan da ai, shi hte bung ai hku na hpan da ai. Rai timung, ndai hkrang bung sumla gaw hpa baw rai wa ta? Anhte mara majaw, Karai Kasang hte daw hka nna, Karai Kasang e n chye ni tai mat sai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw yubak hpe matsat ai, sari sadang n nga mat sai, gawng run mat sai, hten za mat sai, dingnye hte hkrum mat sai, htani htana grin ai nga rai hte e ging dan mat sai. Karai Kasang anhte hpe n chye mat sai. Mi ya na, Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai 1 kaji, daw kaba 15, kaji 21 hte 22 kaw tsun da hte maren, Adam a marang e anhte gaw hten za, sari n rawng ai ni tai mat sai. Karai Kasang a hkrang bung sumla hpe tat sum mat wa amyu ni rai sai. Rai timung, Yesu Hkristu a hkrung rawt wa a marang e, dai sari sadang hpe bai lu la nna, Karai Kasang a kasha ni bai tai sai. Dai majaw she Yesu Hkristu gaw anhte hpe e akyu hpyi sharin ya ai. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang a nga u ga, dai hpe sharin ya. Kawa ni rai sai, kawa lu sai, anhte gaw kasha ni rai sai. Ndai kawa gaw anhte hpe lam magup kaw na makawp maga la, lam woi la sai. Dai ni anhte gaw ninggi kasha ni n rai sai, kawa n lu amyu ni n re ai, jahtawng n htu amyu mung n rai saga ai. Kawa lu nna mi e, shingbyi shara manu mana arawng mi alu sari sadang de hpring ai, Karai Kasang a hkrang bung ai, Karai Kasang a kashu kasha ni bai rai sai. Dai hpe Yesu tsun ai. Re ai majaw, sumsing lamu na anhte a Wa e, ngu nna nanhte hpyi mu, hpa majaw, nanhte Karai Kasang a kasha rai sai. Ndai hpe shagrin ai gaw Yesu Hkristu hkrung rawt wa kaw nna, Karai Kasang gaw hkrung rawt wa ai. Hkrung rawt wa ai Karai re ai majaw, anhte gaw Karai Kasang a kasha majing rai sai. Ndai hpe shangang shakang ya ai. Ndai Karai Kasang a kasha majing rai sai ngu hpe anhte gara hku hkam la na ta? Wenyi hku na, Karai Kasang a Wenyi hpe matut mahkai hku na anhte hkam la ra ai. Mi yat tsun ai, Emau mare kaw sa wa ai kasa lahkawng, jahta taw nga, Karai Yesu re hpe shan lahkawng n chye. Hpang jahtum gaw shanhte gaw, ai, Emau mare wa du hte, oh, kai ningsin sin wa sai law, nga shan hkawng gaw, nta langai gaw shang shingbyi na hku hkyen ai. Re loi Yesu gaw lai wa na hku hkyen taw nga, e, ningsin sin wa sai law, manang wa e hkum lai, ning gaw an hkawng hte rau manam ga, nga tsun ai. Myit kaja ai myit gaw grai rawng ai shan lahkawng. Re ai majaw Yesu mung, e, mai nga ai, nga dai gaw shingbyi. Shingbyi na nta madu ni hkalum ai muk hpe e sha na matu hkyen nga ai da. Hkyen ai shaloi gaw, akyu hpyi shaman ya. Yesu gaw akyu hpyi shaman ya ai. Akyu hpyi shaman ai hte wenyi hpaw, wenyi myi, dai Emau kaw sa wa ai kasa lahkawng gaw wenyi myi hpaw wa ai. Myi hpaw wa na amen nga hte yu dat ai shaloi hpa rai, makau kaw dung gaw Yesu wa rai taw nga ai. Woi, rai timung, Yesu re chye hte kalang hta, Yesu gaw dai na mat mat sai. Hpa baw rai, akyu hpyi a marang e, wenyi myi jahpaw ya a marang e, wenyi myi hpaw nna, ndai Yesu Hkristu gaw hkrung rawt wa nye a Madu re ai, ngu hpe hkam la lu ma wa ai. Dai hpe kam ai hte, dai hpe mu na, dai hpe hkam la hte, kalang lata dai shana ningsin jang, Yerusalem de bai wa na, Yesu gaw hkrung rawt wa sai law. Dai Yerusalem kaw na sape ni hte kaga kasa ni hpe bai wa tsun dan ai. Hkrung rawt wa ai Madu ngu hpe wenyi myi hku na me e, wenyi myi hpaw ya hku na me hkam la lu ma ai. Dai ni anhte wenyi hku na n-gun atsam hte Yesu Hkristu hpe bawnu hte n mai tam ai, Karai Kasang hpe bawnu hte tam yang n mu. Re ai majaw, anhte na ga Charles Darwin ngu wa, Darwin gaw ndai mungkan ga gaw da, the survival of the fittest, n-gun ja ai ni, kaba ai amyu ni, hpaji gau chye ai ni she hkrung nga, dai ni she lu ka-up sha mungkan re ai, nga tsun. Dai hpe theologian ni hpa baw tsun ai ta? Taw ma taw pyaw. Dai hpe tsun ai. Jungle theory nga tsun ai. Dai gaw nam na she re gaw, hpa baw majaw, nang tsun ai gaw du sat ni a matu she re ai. Wenyi rawng ai, hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu kamsham, anhte wenyi rawng ai shinggyim masha ni a matu nang tsun ai n lawm ai. Hpa baw majaw, ndai wenyi kaw ai hkrung nga, wenyi rawng ai anhte shinggyim masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e kaji rai timung, dip da hkrum ai rai timung, n tai ai rai timung, mara lu rai timung, Yesu Hkristu hkrung rawt wa a marang anhte gaw shalawt dat ai hkrum sai. N-gun kaba wa n rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang hte n-gun kaba wa na, n ging n dan ai wa rai timung, ging dan wa na, re ai majaw, Darwin e, nang tsun ai gaw, nam kaw sa tsun u. Nam kaw na du sat ni gaw wenyi n rawng ni na matu nang tsun ai jaw na lit dai. Jungle theory she re ai. Dai hpe tsun ai. Re ai majaw, dai ni anhte wenyi makam masham lam hku na Karai Kasang hpe e kamsham na hkrung rawt wa chyeju hpe hkam la lam, hpa baw rai ra ta? Wenyi asi si ra ai, Chyum laika kaw e tsun da. Wenyi asi ngu gaw hpa baw rai, hpa baw rai. Sunday school kaw na chye, Chyum naw tsun dan na. Anhte Chyum jawng gaw, Chyum jawng man e hpe e ga san san ai. Wenyi asi a lam hpe e ka nan rit, English hku san ai. The fruit of the Spirit hpe e tsun nan rit. Wenyi asi a lam hpe ka dan u, npu gaw 1, 2, 3, 4, 5 ka dan u. Wenyi asi gaw langai, apple, lahkawng, banana, masum, pineapple. Aru e. Wenyi asi ngu gaw ta, lamu si, jangwam si, ginshau si, sanghpaw si, wenyi asi. Ndai ni hpa mung hte hku byin ai. Samoi hkrat sai re ai majaw, kalang bai san ai. The fruit of the Holy Spirit. Wenyi asi lam hpe bai ka dan rit, bai tsun ai. Hpang kalang ma tsun ai. Langai, banana, apple. Ka, dai daram ram ram ai kashu kasha ni hpe shangai ta, kanu kawa gaw kadai ta? Dai daram ram ram ai kashu kasha ni hpe hpa na Chyum jawng de sa shangun a ta? Kai pawt na zawn nga le i? Hpa majaw dai hku tsun ai. Rai timung, ya bai sawn yu. Ya bai sawn yu. Oh, shanhte hpe amat loi mi jaw shangun, jaw mayu wa ya rai jang, Chyum laika kaw rawng ai wenyi asi hpe n ka sha, Hkristan ni a sak hkrung lam hpe yu na, wenyi asi hpe ka nga ma hka, ndai Chyum jawng ma ni. Dai hpe bai sawn la le i. Shanhte ka chyawm ma dai hpe ka n re, shanhte gaw shut nna ka ai re. Rai timung, hpa baw rai? Dai ni anhte Karai Kasang Yesu Hkristu hkrung rawt wa na manu mana manu dan ai sak hkrung lam hpe lu da Hkristan ni wa, hpa baw asi si? Lamu si si ai. Wenyi asi tsawra ai, shawang myit mara dat ya, sinpawt lat htet n nga ai, tsawra myit hte hpring tsup ai, mara ni hpe karum kahtau chye ai, mara dat ya chye ai asi gaw n si ai. Jangwam si ni si ai. Lamu si ni si ai. Nkau ni hpa baw rai? Sani si pyi naw bai si ai. Mawau si le. Ahkying hkri ai. Hkristan rai sai ngu wa, masha wa hpe mai kaja lam n galaw, manu mana shatan hkai shatan hkawm, tsun hkai tsun hkawm. Kaja lam gaw n galaw, n kaja hkrai hpai galaw. Ngai gaw born again byin ai wa le, nanhte gaw born again n byin ai hpa mung n re nga bai tsun hkaw. Ndai ni ka teng nga ai. Chyum laika kaw na mahtai n rai tim, Hkristan ni hpe yu nna, ndai jawng ma ni ka nga ma hka? Hpa majaw me, jang wam si si na ta, dai ni anhte Hkristan ni? Hpa majaw me sani si si na ta? Dai ni anhte Hkristan ni ngu gaw, masha wa hpe anhte a marang e, nye a majaw masha wa hpe hkri shangun na matu, nging shangun na matu n re ai. Hkrung rawt ai Madu hpe lu la ni gaw kabu shangun na, chyoi pra ai wenyi a asi ngu dai hpe tsun ai. Tsawra myit madun ai, shawang myit hte karum ai, lam madun la ai, pawn ba ai, madu wa hpe chye tsawra ai, madu jan hpe chye tsawra ai, kashu kashan ni hpe chye tsawra, chye tsawra, tsawra ngu hte n ngut ai, tsawra myit chye madun ai. Dai naw law, tsawra ai nu wa ni, dai ni kaw na gaw myit na chyum jawng ma ni htai hte maren, sani si ni n si saga, lamu si ni n si saga, Chyum laika kaw rawng ai wenyi asi si saga. Hpa majaw, hkrung rawt wa Madu Yesu Hkristu hpe lu na manu mana awng padang hte ninglaw nna, htani htana grin ai asak hpe e hkrung rawt wa Madu hte rau lu da sai ni re ai. Wenyi asi si ra ai. Shinggyim masha sari sadang hpring ai, Karai Kasang a hkrang bung sumla ni anhte rai ga ai. Mayat na sape ni, Yesu Hkristu hpe lup da ai ten hta e, hkrit ai, gari ai, hpa hpe mung n gwi galaw, nta kata kaw a, nta hkindang na, pat da nna, magyim rawng taw. Dai ni anhte Hkristan ni, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai shaman chyeju hpe lu la sai ni, n hkrit ra sai. Hkrit ai ngu yang he, htura ni rawng ai zawn, Yesu Hkristu a lam hpe tsun dan na hkrit, n hkrit dai hku ni, tinang na, tinang pyi naw, myit kaw n gwi ung ang, shabrang ni, hpang kaw e, makau kaw e, Japan mahkawn ni, seng kaw nga taw jang, tinang mung seng kaw, dunghkung kaw dung, shanhte mung dung kaw, akyu hpyi na matu kaya. Akyu he, wenyi hpe chye ya ai Karai Kasang hpe lu la sai re ai majaw, wenyi hpe chye ya Karai Kasang chyeju shakawn ai. Hpa majaw shi gaw akyu hpyi na amen ngu tsun dat na wa, ning Japan mahkawn ni ning hku yu dat na tsang law. N gwi, wenyi hpe chye ya Karai Kasang re ai majaw hpa n ran ai sha mi bai nga. Hpa majaw mi yat na Petru, dai re ai. Nang ndau hpe chye n ni? N chye law, mu pyi n mu ga wa mi ngai magaw. N kam ai, n gwi yin la, Htawma dai hpe tsun ai. Sape ni tsun dan ai. Dai shaloi mi yat shawng lang madun ai loi, Htawma n nga gaw, he, nanhte tsun ni ngai n kam ya ai yaw. Ngai sha shi ya ta kaw shang n nga nyaw yang, garep kaw shang n nga nyaw, ngai n kam ai. Dai hpe Htawma tsun ai. Yesu bai kalang hta bai hprawt, Htawma wa yu rit, a nyaw yu, a nyaw yu, tsun ai loi gaw, wa a nyaw yu, Htawma. O, Madu e, ngai kam sai. Petru mung dai hte maren, num ni sa tsun ai loi manang ni gaw ung ang n kam taw le, shi kalang na ta kagat sa, a re, mi ya na, mi ya shi tsun da nga, Yesu tsun da, kalang ta kagat sa na, ka rai nga. Dai hte kalang ta myit n-gun lu na baw rai, sasana bai hkawm wa ai. N hkring n sa, sasana galaw ai. Hpang jahtum shi hpe e jen sat kau na shaloi, sat yang sat mu, ngai n hkrit ai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai chyeju hpe ngai hkam la, ngai n hkrit sai. Shi hpe e, rai sai, rai sai, nang hpe sat sana, ngu shaloi, hpang jahtum, ngai lama mi mai hpyi ai i, Roma hpyen la ni wa shi sa na, e, tsun rit, hpa baw tsun na, nye a Madu gaw ndai hku na jen sat ai, shi hpe dai hku jen sat kau ai. Nye a Madu hpe dai hku jen sat ai rai, ngai gaw dai hku si na matu n ging dan nga nngai. Re ai majaw, ngai hpe e chyeju hte nhtang hku jung di na jen sat marit, baw hpe e ga de galaw nna, Yesu pyi naw dai hku si yang ngai gaw n ging dan nngai. Nhtang hku noi na jen sat marit. Dai hku, dai hpe shi hpe hpyi la. Re ai majaw, nhtang hku noi dan na, shi hpe e jen sat kau ai, Petru hpe. Hkrung rawt wa ai chyeju hpe hkam la ai Petru a myit kata kaw e hkrit tsang ai lam hpa mung n nga. Hkrung rawt ai Madu shi kaw nga ai. Gwi gwi ya re. Ya gaw Myen mung gaw rai jang, hpa rai, n hkrit ra, n tsang ra, anhte n ung ang ra, kamsham ai myit hte lam shagu hpe Madu Yesu Hkristu galaw ga, ngu na anhte Hkristan ni tsun na malai kadai tsun ai rai? Aung San Suu Kyi tsun ai. Myen mung masha ni hkrit myit hpe tawn kau ga, hkrit myit hpe tawn kau ga, ndai hkrit myit gaw anhte hpe e shagrit shanem nga, anhte hpe e hpang hkrat shangun nga, Aung San Suu Kyi she dai hpe tsun taw nga. Rai timung, anhte Hkristan ni hpe gaw jau jau Chyum laika gaw tsun da. Timote hpe shagun ai laika gaw, nanhte hpe e hkrit ai myit ngai n bang da ya ai. Gwi ai myit, mai kaja bungli hpe galaw na myit masin hte nanhte hpe ngai jaw da ai. Hkrit tsang n ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla, sari sadang hte hpring ai, hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu anhte hte rau rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang a hkrang bung sumla ni re ai. Dai gaw grau wa na lu ai. Yesu Hkristu hkrung rawt wa kaw na anhte gaw, ndai tat sum a wa sai, Karai Kasang a hkrang bung sumla ngu ai sari sadang hpe bai lu la nna hkrung nga masha ni anhte rai saga ai. Lahkawng, gara sari sadang hpe sharawt ya ta, ngu shaloi, nawku hpung a sari sadang hpe e sharawt ya sai. Nawku hpung a sari sadang hpe sharawt ya. Yesu Hkristu a hkrung rawt wa a marang, nawku hpung ngu gaw e shawng daw de gaw, ndai Israela masha ni gaw, ndai nawku htingnu kaw chyu sha, Karai Kasang nga ai hku hkap la nna, ndai nawku htingnu kaw e, nawku hkungga nawng nna, ndai hkinjawng ni hku na nawng yang chyu sha, Karai Kasang kaw hkawn ai hku, hkrang ai hku hkap la. Re ai majaw, ndai hkinjawng ni gaw ndai ana hpe e aloi dung za galaw, shanhte hpung masha ni hpe e tang sha, gara hku kati ram sawng a ta, ngu shaloi gaw, e, nanhte ni, shinggan kaw na la sa wa yang mung, grai tsawm yang gaw, mai nan a hkungga ni, hkudu ni, sagu ni, bainam ni. Rai timung, dai hku la sa jang, hpa rai, shanhte amyat n lu, gumhpraw n lu rai majaw, e, na na gaw na matu chyi mi hpye ai mun n tsawm ai, lahkru gaw n tsawm ai, grai tsawm ai rai timung, dai hku tsun ya. Ning nang nang kaw na nawku jawng gaw mari la chyalu, dai mari la mu, dai mari na hkungga nawng mu. Hpa baw majaw ta? Dai gaw, shanhte gaw amyat hte, ja gumhpraw amyat hte la da. Htaw mare kaw na lap mi hte mari da wa, lap 100 du hkra shamyat nna dut sha ai da, dai hkinjawng ni, nawku jawng gaw. E, matsan mayan re ni wa, Karai Kasang mara dat ya shaman chyeju hpe hkam la lu na matu, n ngut n jin re na, dai hpe mari la, hkungga nawng. Ning hku byin ma wa, nawku htawng kata gaw, n pyaw ma wa, hpung masha ni, Karai Kasang hpe lu madun na matu, yak hkap ma wa ai. Re loi Yesu Hkristu gaw, nawku hpung ngu gaw, Karai Kasang ngu gaw, nawku htingnu kaw sha ya nga n re ai. Myit masin kaw na akyu hpyi na Karai Kasang kaw matut jang, dai Karai Kasang a chyeju gaw nanhte kaw e yu sa nna, Karai Kasang nanhte hpe lam madun na re ai, chyeju jaw ya na re ai, dai hpe tsun ai. Re loi shinggyim masha ni, dai kaw na Yesu hpe hkap la ai ni, tsawra ai ni gaw dai hpe kamsham nga ma ai. Re ai majaw Yesu gaw hpang jahtum hpa baw tsun ai ta? Marku laika daw kaba 16 kaji 15 hta, nanhte mungkan ga de pru sa nna, sape shatai mu, hkalup jaw mu, sharin achyin ya mu, dai hpe tsun ai. Mi shawng de gaw, shinggyim masha ni e, Karai Kasang hpe kam ai ni e, nawku jawng de sa wa marit, nawku htingnu de sa wa marit, ndai kaw na Karai Kasang hpe nawku daw jau mu, hkungga nawng mu, chyeju hpe hkam la mu, mara dat ya lam hpe hkam la mu, nawku htingnu de sa shangun ai. Dai ni na nawku jawng ni, nawku htingnu ni, tinang a nawku htingnu, tinang a nawku program kaja na matu, hkyik na matu hkai galaw, re ni law law nga chye, TKBC de gaw n lawm ai. Rai na re. Htaw ga shaka dingsa kaw na, ai wa marit, alu bang mu, nawku jawng gaw, alu mahkawng ga, mahkawng ga. Rai timung Yesu hpa baw tsun ai, mungkan ga de pru sa mu, sape shatai mu, sa sa galaw nawku hpung ni byin wa mu, ndai sa sa galaw nawku hpung hku nna, Karai Kasang a shaman chyeju gaw grau grau law wa na re. Anhte yaw shatawng shada, mi yan mahkawng rap mi grau law wa na. Hpa baw rai, Karai Kasang a shaman chyeju ngu gaw, shi a sa sa amu hku nna, shi a magam amu hku nna shang wa ai. Re shaloi gaw, anhte gaw grau grau, grau grau kaba ai. sasa amu, buga hpung ni byin wa na re ai. Sasana galaw ai nawku hpung chyu sha kaba wa ai ngu hpe anhte hpung a labau hta law law mu lu ai. Sasana n galaw ai nawku hpung galoi mung n kaba wa ai. Nawku hpung hku nna sasa galaw ga, hpa majaw, dai ni anhte nawku htingnu kaw ai hkrai, Karai Kasang hpe ngu nna ndai hkinjawng ni, ndai ni, hpung masha ni yaw law law ndai hpe ya hkungga wa na she, ndai hpe e hkinjawng ni nau pyaw sha wa na, aloi tungza galaw na me buga hpung hpe jahten shabyak ai. Ga shaka dingsa gaw dai re. Dai ni na ten gaw ndai lam ni law law byin wa chye. Manu mana taipung palawng ahpraw mi bu atsawm tai da na manu mana re ai sara ni, nektai hte atsawm galaw, kuk hte sut hte atsawm re ai sara ni hpe, sara kaba, sa wa rit, ik ni bai la ya, nhpyen ni bai la ya, ning kaw dung ga. Htaw na mare gaw, taipung palawng kahti galai pyi n nga na, pe mat sai hpun ai ni hpe gaw dum pyi n dum. Shanhte lu ai lap achap, 1000 2000 hpe gaw, hpa baw rai, hpung masha ni, hkali tsi, paracetamol, bai mari jaw ra shanhte ni. Dai ni hpe gaw dum pyi n dum. Dai ni na anhte hpung masha ni law law nga, Japan kaw na hpung masha ni gaw n lawm na le i, anhte Jinghpaw mung hkan na ni le, nkau ni le, dai hku ni law law nga. Hpa baw majaw rai, myit su ai hpung masha ni rai wa ra ai. Shara magup hpe rap shara na sasana law law galaw, tinang na buga hpung shara hpe mung, she karum ra law, she jaw ra law, she hkungga ra law, kaga ni hpe mung anhte gaw myit dum ra nga ga ai, dai hpe tsun mayu. Re ai majaw, dai ni anhte gaw sasana galaw ai buga hpung rai ra ai, sasana galaw ai dinghku ni rai ra ai, sasana galaw ai hkum ngau shagu rai ra ai. Hpa baw majaw, Yesu Hkristu gaw ndai nawku hpung kaw chyu, nawku htingnu kaw chyu, manoi manat nna me Karai Kasang a hte htinglu htingla ai, htinglai ai kaw e, ndai lam dam lam shit shangun ai amu hpe e hpya kaw nna me e, nanhte gaw sasa amu law law galaw nna, ndai buga mung kaba wa, sasa magam lam hta mung kaba wa rai nna, bawng ring ai nawku hpung rai u ga, ndai she nawku hpung majing re ai ngu nna, nawku hpung a, nawku buga hpung a sari sadang hpe sharawt ra ai. Ga shaka dingsa hte bung ai nawku hpung n rai hkra, Yesu Hkristu sharawt da nawku hpung kaw e hkan lu hkra, dai ni anhte gaw nawku hpung hku na mung, matut na galaw sa ra lam ni mung law law nga ai. Hpa majaw, Yesu Hkristu gaw ndai nawku hpung hpe e sharawt da ya sai. Ndai sharawt ai lam gaw hpa baw gara hku na, nanhte pru sa nna, sape shatai mu. Ndai hku na me dai ni anhte gaw nawku hpung a magam amu hpe matut na maden jat wa shangun ra ai. Nawku hpung kaba wa ngu gaw, ya hte kalang tsun ai, buga hpung ni kaba wa re ai. Buga hpung kaba wa ngu gaw, hpung masha ni kaba wa re ai. Hpung masha ni lu sut lu su wa ai, hpaji lam hta e, wenyi lam hta e su hprang wa, dai hpe nawku hpung galu kaba ngu re ai. Ndai nawku hpung galu kaba na matu gaw, sasana galaw ra ai, re hku na me e, Yesu Hkristu a matsun mungga hte maren galaw yang e, dai ni anhte bawng ring ai buga hpung ni rai na re ai. Nambat masum hku na tsun mayu lam hta, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai ngu gaw, tengman rap ra ai uhpung uhpawng a awng padang lam hpe gawde da ya lam re ai. Yesu Hkristu hkrung rawt wa ngu gaw, tengman rap ra ai uhpung uhpawng a awng padang lam hpe gawde da ya lam re. Hpa majaw ta? Yesu hpe gaw n tara hku jeyang na sat kau. Roma hpyen la ni, Hparishe ni, Saduke ni, dai majaw Hpilat kaw hkam tsun, ndai wa ngai mara n mu ai, ngai tsun nga. Rai timung, shawa masha hpa rai, sat kau u, sat kau mu, dai ya tsun ai. Re la e, rai sai, nanhte ra hku rai u ga. Mara n lu ai hpe e, mara lu ngu nna me e, nang gaw dinghta ga sak hkrung na n ging dan ai, n hkaw n tai wa re ai, dip sha, Yesu hpe roi sha, dai roi sha na jeyang na me shi hpe e sat kau rai nga, n tara hku sat kau, tara masa hku nga yang, dai hku re. Rai timung, hpa baw rai, shi hkrung rawt wa sai. Hkrung rawt wa ngu wa baw rai ta? Nanhte n tara lam ngu gaw, dai wa ngun maw wa sai. jaw ai, rap ra ai, tengman ai lam chyu sha matut nna hkrung nga re ai ngu hpe sakse hkam ai, ndai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni gaw, nanhte amyu ni mungdan lu na matu n ging dan ai. Nanhte amyu ni kaji kadun ai, n hkaw n tai ni re ai. Nanhte amyu ni anhte dip sha kata kaw nga ra, kaji kadun ai amyu ni re ai. N rap ra hku, n tara hku na me, galaw lam ni law law hkrum sha ai. Yesu Hkristu hpe jen sat ai mung, n tara hku jeyang ai, n tara hku galaw. Shi re hte maren shinggyim masha langai lu ra ahkaw ahkang hpe shi n lu la. Shi hku na ngai hkaw tsun ai mungga gaw ndai re ngu hpe e shi tsun dan ai. Sumsing mungdan ngu gaw hpa baw rai, htani htana grin ai sumsing mungdan hpe tsun ai re, shi tsun dan ai. Rai timung, Htura ni gaw hpa baw rai, ndai dinghta ga na mungkan, ndai tingnyang hpe kashun na shadu nna, shi hpe e jeyang sat kau ai. Ndai lam ni byin ai. Rai timung, Yesu gaw hpang jahtum sakse hkam, n teng n man ai lam hku na nanhte ngai hpe sat timung, zingri zingrat galaw timung, ngai hkrung rawt wa sai. Ngai hkrung rawt wa ngu hpa baw rai, tengman ai lam, jaw ai ngu lam gaw, galoi mung bai hkrung wa na re ai. Dai ni anhte amyu sha ni, myit hkyi lit li na lam n nga ai. Karai Kasang ra sharawng ai hku tsun nna, Karai Kasang ra ai hku tengman ai, dinghpring ai, rap ra ai amu hpe galaw nga yang, dai tengman ai lam gaw hkrung wa na re ai. Hkrung wa na re ai. Ndai theologian Gustavo Gutierrez gaw tsun ai, mara ngu gaw, tinang langai hkrai shut ai mara, hkrai hpe hkrai sha mara ngu n re yaw, tsun ai. Uhpung uhpawng nawng nawng, systematically, sanit taja, anhte hpe maw nna, uhpung uhpawng hpe maw nna shut ai mung, dai mung mara re ai. Ring ga, tinang langai hkrai shut ai mara hpe anhte gaw yin la nna, Karai Kasang hpe tsun dan nna, madi madun nna yin la ra ai zawn, uhpung uhpawng hku nna, uhpung uhpawng ting ting hpe maw nna shut ai mara hpe mung, anhte gaw Karai Kasang hpe mung tsun dan ra, uhpung uhpawng hte madun dan ra ai. Re ai dai mara kaw na dat dat ai hkrum na re ai. Dai hpe tsun ai. Mara ngu gaw, dai majaw systematically galaw ai mara nga. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni gaw ndai mara nga. Anhte ramma ni hten ai ngu gaw, systematically galaw ai mara a majaw, maw a majaw, ndai mara hpe lu ai, ndai mara hpe n lu tawt lai ma wa. Lagawn jang hpa n chye galaw, hpa n chye galaw jang, n re de galaw wa. Hpa majaw lagawn ai, amu n nga, shawng lam shingran hpa n nga, ani hku byin ai, systematically galaw ai mara. Ndai zawn re mara ni mahkra hpe mung anhte gaw, Karai Kasang kaw yin la ra ai zawn, ndai zawn re galaw, hpa majaw galaw ai ngu hpe, anhte ni tsun dan ra ai, sakse hkam ra. Hpa majaw dai yang Chyum laika gaw tsun ai, "The truth shall make you free." Tengman ai lam nanhte hpe sharawt dat na ra ai. Hpa majaw, anhte hpe hpa baw galaw, anhte hpa baw hkrum sha nga ngu gaw, tengman ai lam kaja wa nan byin hkrum nga, masa rai nga. Ndai hpe tsun dan na gaw, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai Madu hpe lu da sai Hkristan ni yawng a lit re ai. Re ai majaw, dai ni anhte gaw, Martin Luther King Junior tsun ai hte maren, ngai shingran mu ai, dai ni n tara hku, ndai nsam ahpraw achyang nsam hte ginhka nna up hkang nga ndai America mungdan gaw, lani mi na ten hta nye a kasha ni rau sha rap rap ra ra, ren na me, nawku htingnu langai kaw, shara langai kaw rau sha nawku daw jau aten du na ra ai, ngai shingran mu ai. Karai Kasang a chyeju hta e, Karai Kasang a shaman chyeju hta e, Karai Kasang a mying ningsang hta anhte gaw langai sha rai ga ai, ngu hpe lani mi byin na ra ai, ndai mungdan gaw. Lai wa sai, 50 ning kaw dai hpe tsun da ai. 50 ning a hpang kaw e, hpring tsup ma wa ai, dai mungga. 50 ning n hpring ai kaw na mi hpring tsup sai, rai timung, grau na gaw, Obama tamda byin ai kaw na gaw, rai nga ai, yawng hkap la. Karai Kasang a mying ningsang hta n rap ra ai, nang gaw grit ai, nang gaw nun ai, nang gaw n jaw ai, nang gaw n teng ai, nanhte a amyu gaw kaji kadun ai amyu re ngu n nga ai. Yawng gaw tinang lu ging ai ahkaw ahkang, Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha ni re ai. Re ai majaw, hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, tengman rap ra ai uhpung uhpawng langai hpe awng padang jaw nga ai. Re ai majaw, shi jaw da ndai awng padang gaw, dai ni mungkan dinghta ga ai hkrung nga ai uhpung uhpawng mahkra hpe awng padang jaw na matu, kasi hte shi gaw anhte hpe lam woi nga wa re ai. Re ai majaw dai ni anhte Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e dinglut ma wa sai, kalut ma wa sai, hkrat sum ma wa sai, shinggyim masha n hkaw n tai ai ngu ai, hkrat sum ma wa ai ngu ai, sari sadang kaw nna, dai ni anhte gaw Karai Kasang a kasha tai sai, hkrung nga ni tai sai, ngu ai hpe Yesu Hkristu gaw anhte hpe sharawt la sai. Nawku Htingnu kaw sha chyawm taw ga ngu nna me e, nga taw ai ginra ni kaw na me mungkan de pru sa nna dam lada ai Karai Kasang a kaba ai amu bungli hpe galaw ga, ngu nawku hpung hpe gaw de da ya sai. Grit nem ai wa re, n hkaw n tai, n ging n dan ai wa re, ngu dinghta mungkan kaw e n nga hkra yawng hkra rap rap ra ra re, shinggyim masha ni yawng hkra Karai Kasang a kashu kasha ni re ai, ngu ai ahkaw ahkang hte e myit masin hpe hkam la lu hkra hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hku na me anhte hpe e shabyin da ya sai. Re ai majaw dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni mahkra gaw myit kaw n ung ang ga, myit apyaw sha hte Yesu Hkristu hte rau hkrung rawt wa ai chyeju hpe ya mung, htani htana asak a matu mung hkam la na chyeju shakawn let e hkrung rawt wa ai chyeju hpe rau sha hkam la ga, ngu na me e n-gun jaw ai mungga hpe e ndai kaw e hpungdim ai re ai, yawng hkra hpe e grai chyeju kaba sai law. Ndai zawn, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe shalai ya ai sara Nhkum Zau Kun hpe hpung sha masha yawng hkra malai grai chyeju kaba sai. Madu hte rau ngai mung si mat wa, jahpawt manap jau jau dan hta, lup sung hku de sa yu, Madu gaw hkrung rawt ma wa sai ra. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt wa, Madu hte rau sha, Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Chyeju hte sha si ai ni kaw na hkrung rawt lu sai. Ya ngai naw hkrung nga ai asak mung, ngai nan hkrung nga ai n rai gaw, Madu gaw ngai hta she hkrung nga ai. Si mat rai tim hkrung nga ai rai tim, Madu hte rau sha, Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Chyeju hte sha si ai ni kaw na hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Chyeju de sha si ai ni kaw na hkrung rawt lu sai. Chyeju de sha si ai ni kaw na hkrung rawt lu sai.